na data chiwandamia koma poyamba nayi mitu yake. Roads Authority ikufuna ndalama pa fupifupi 7.7 trillion kwacha kuti imange ndi kukonza misewu mzaka zisanu zikudzazi. Vuto lakuchepa kwa ogwira ntchito ati lakhudza nthambi ya immigration. Ndipo mu nkhani zina boma la Malawi silinalandire uthenga kuchoka ku United States pa zakuyemetsedwa kwa visa za Malawi amene akufuna kukaphunzira mdzikomo. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Tsopano nazi nkhani zathu mwa tsatanetsatane. Roads Authority yati ikufuna ndalama pa fupifupi 7.7 trillion kwacha kuti zithandizire ntchito yomanga ndi kukonza misewu mdziko muno mzaka zisanu zikudzazi. Wapampando wa nthambi a Matilda Matabwa wanena izi pokhazikitsa mlozo wa ntchito zake kuchokera chaka chino cha 2025 mpaka 2030. Brenda Kayo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Amatabwa ali mu zaka zisanu zikubwerazi bungwe la Roads Authority likufunitsitsa kukwaniritsa kumanga misewu yabwino makamaka m'madera akumudzi kuti dziko lino litukuke. Iwo ati pofika mchaka cha 2030 bungwe lawo liwonetsetsa kuti dziko lino lili ndi misewu yapamwamba. Ulozo wapitawo silinathe kufikira molingana mmene tinakonzera. Koma nthawi inoyi from 2025 to 2030 tikukhulupirira kuti mapartners ambiri abwera. Chinaso choti mwina tikhoza kunena ku mtundu wa Malawi ndikuonena kuti Roads Authority mapartners amene ali akunja amatithandiza ndalama akusangalala kwambiri ndi mmene Roads Authority ikugwira ntchito panopo poona misewu imene ikuchitika yolimba imene ikukhazikika mu dziko la Malawi. Ndipo nduna yoona za mayendedwe ndi mtengatenga a Jacob Ohala apempha bungwe la Roads Fund Administration kuti liyesetse kutolera ndalama zochuluka kuti zithandizire kumanga komanso kukhoza misewu. Iwo ati dziko limayamba kutukuka likakhala ndi misewu yabwino. Feyo tikudziwa kuti posachedwa pompano tiyamba tsopano kukumba miyala yathu ya mtengo wapatali mdziko muno. Ndiye kuti mphewu onse uja takhala tikuvutika nawo nthawi yatali uja ukutha. Ndiye kuti maplani athu tikamapanga madesign ya misewu yathu tikamapanga tionetsetse kuti tupanga madesign ya misewu osati ya umphawi mentality koma tikhani misewu yabwino yoti ana athu adzayende monso bwino. Njomwe ndimalimbikitsa kuti strategic plan yabwino ndithu koma posachedwa patikhala nawo makobedi mpofunika kuti plan yathu tikweze tiponye pamwamba kwambiri. Bungwe la Roads Authority lati mu ndondomeko ya chuma chaka chatha lakwanitsa kukhoza misewu yochuluka monga Wanzimba Street, Kenyatta Street komanso kumanga milatho yosiyana. Bishop William Joseph Nchombo wa Diocese ya Apashire mu mpingo wa Anglikani walimbikitsa ukadaulo ndi ulemu pakati pogwira ntchito za umoyo. Bishop Nchombo wapereka chilimbikitsochi pamwambo wokondwerera kuti ophunzira pa sukulu ya zaumoyo ya St. Luke amaliza maphunziro awo. Mwambo unachitikira ku HHI mu mzinda wa Blantyre ndipo Daniel Zimba ali ndi zambiri. Kunali chimwemwe lachisanu ku HHI mu mzinda wa Blantyre pamene ophunzira 415 amalandira zikalata za diploma atamaliza maphunziro a zaumoyo pa sukulu ya St. Luke College of Health Sciences. Mkuyankhula kwawo Bishop William Nchombo ati ndi zodandaulitsa kumva malipoti ochuluka okhudza anthu ogwira ntchito zaumoyo mzipatala akunyalanyaza ndondomeko zakagwiridwe ka ntchito yawo chonsecho anthuwo anaphunzira komanso kulumbira kuti adzalemekeza malamulo a ntchitoyo. Zimene zimachitika zonena kuti antchito amuzipatala ena siwonse ena amakhala ndi mtima osaganizira za odwala amayika nzeru zawo kwambiri makamaka kumafoni. So tiko encourage my students kuti students atoa akaenda mkuntchito akaike nzelo kusamalira odwala.
ndipo mmodzi wa akuluakulu ku khonsolo ya anamwino ya Nurses and Midwifery a Esnat Kwekwesa agwirizana ndi zomwe anena Bishop Mchombo, koma ati bungwe lawo likuchilimika poonetsetsa kuti anamwino onse akugwira ntchito yawo motsata ndondomeko za ntchitoyi. Tili osangalala kwambiri pa zinthu zimenezi, tikuona zokuti ndiye kuti manesi mdziko lathu muno awonjezekereka, komanso tikudziwa zoti mashoteji amene ali mzipatalamu ndiye kuti manesi amenewa akapereka chisamaliro chokwanira kwa mapatient athu, chifukwa choti ife munga Nurses Midwives Council of Malawi timayimirira kwambiri public kapena anthu amene amalandira care imene imachokera kwa manesi ndi midwife. Anthu ambiri akudandaula kuti manesi samapasa chisamaliro choyenerera, komanso mwina amayankhula mosakhala bwino. Zimenezo ndizoona zimatipezadi, komano kumbali yathu ya Nurses Council ngati regulatory body timayesesa kuti nesi akapita kukapanga practice akakhala mchipatala azithaso kuona kuti kodi ineyo chimene ndikuyenera kupanga ndi chani. Yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa sukulu ya St. Luke College of Health Sciences a Henry Dzuwa apempha boma kuti liganizire zoyamba kumapereka nsongongole za maphunziro kwa ophunzira osowa msukulu zomwe zili pansi pa bungwe la Christian Health Association of Malawi. Pamwambowu ophunzira asanu ndi anayi 8 anapatsidwa mphoto kamba kochita bwino kwambiri pa maphunziro awo kuposa ophunzira ena onse, ndipo mmodzi wa ophunzirawa Monica Chimalizeni walonjeza kukagwira ntchito mokhulupirika akapeza mwayi. Kwa anthu a Malawi ndikupereka chakusena kuti ayi ndithu ife ana St. Luke's ndifokozeka ndithu kaseva mtundu wa Malawi ndithu monga manesi awo kaya a public health komanso a community midwifery. Minority Shareholders Association of Listed Companies Misaliko yaphunzitsa atsogoleri azipembedzo zosiyanasiyana kufunikira kugula masheya. Maphunzirowa achitikira ku Mount Soch Hotel mu mzinda wa Blantyre. Mmawu ake mlembi wamkulu wa bungweli a Frank Harawa anati maphunzirowa ndofunikira kamba kuti alimbikitsa atsogoleriwa kuti nawo ayambe kuchita bwino pa chuma. Harawa akufotokoza. Ichi chofunika kwambiri faya kuti research ikuonetsa kuti amalawi ambiri sakudziwa za ziko ma stock exchange and in particular mna kugula ma shares basi pamenepo, koma chopwetekaniza kuti zikawu unamso ndi boma la Malawi cholinga mna 1994 mene cholinga chinacha kuti makampani anziko muno azitaza banga raise capital masika macha kenako amalawi amene agula ma shares makampani muchi akhaleso eni yake amakampani meneyo mwachitsanzo inabwera National Bank ina kuti mbali yathu ina tengana Malawi ozidziwa anatenga mbali na National Bank, Standard Bank, makampani yako 16 amene amalawi anatenga gawo makampani amenewo asandiwaso ene yake ya makampani ana amene anatenga ma shares alemera kwambiri ndolemera kwambiri dziko momwe Malawi. Komano mwinake kutenga umene uchimishana ndabisa chakuti nangoti si pakati posepa suma zungulira andi omolemera amangolemera wakaoka. Ndiye pano tikuona kuti azibusa mashekiwa akuyang'anira anthu ambiri m'mipingo yawo andi amalankhula nawo tire m'mipingo mwawo andi anthu ambiri amamvera kwambiri anthu tikagwisa ntchito iwowa kuti atipiritsire uthenga chikha cha nzeru kwambiri kwa ife kwa Malawi tidapune nawo chikuchuka mukambani. Ndipo Akhumbo Ntalika ndi mkulu woyang'anira ntchito za misika ya chuma komanso mabungwe osungitsa ndi kubwereketsa ndalama ku Reserve Bank of Malawi. Tsogoleratu amipingo yosiyanasiyana unali ofunikira kuti tabweretse pamodzi chifukwa choti anthu amenewo ndi amene tikakhala mu madera mwathumu ndi anthu amene amamvera, anthu amene amate akamalankhula anthu amatsatira ndipo amakhala ndi chikoka. Nde tikaphunzitsa anthu amenewa akamakhala magulu mwawomo ndi anthu awo tikudziwa kuti anthu akamvetsera, anthu akatsatira, ndipo akamvetsera anthu onso akakhala ndi chidwi kuti akatenge nawo gawo pa nkhani za zachuma makamaka pa msika wa zachuma. Naye Sheikh Ashraf Abdullah wa mzikiti wa Nkwate ku Machinjiri mboma la Blantyre walimbikitsa asilamu kuti azigula masheya. Chisilamu sichimaletsa kugula masheya. Chinangoyika ndondomeko yoti ngati iwe ukufuna kugula masheya uonetsetse kunena kuti kodi masheya ako ukugula kuchokera ku kampani iti kapena ku chinthu chiti. Ngati chinthucho chimapanga katapira
kapena kuti chimayikapo interest ndekuti iweyo masheya ako usagule kuchokera ku chinthu chimenecho. Komanso chinthu china, chinthucho uonetsetse kunena kuti sichimagulitsa zinthu zoletsedwa. Ngati chimagulitsa zinthu zoletsedwa malingana ndi lamulo la Chisilamu ndekuti iweyo usagule masheya ochokera ku chinthu chimenecho. Pakadali pano katswiri pa zachuma Audrey Mwala ati Amalawi ambiri alibe ukadaulo pa kayendetsedwe ka ndalama zawo zomwe zikukolezera umphawi. Amwala omwenso ndi mkulu wa kampani ya Sycamore Concert alankhula izi ku Lilongwe pa maphunziro akugwira ntchito ku Export Development Fund pa zachuma. Chuma cha dziko lino chikukhuzidwa kwambiri chifukwa chokuti dziko lathu lino kuti litukuke likufunika kuti likhale ndi anthu otukuka. Dziko kuti lilemere likufunika kuti mukhale anthu ndi mabizinesi amene ali olemera. Anthu amene ajawo ndi amene angakwaniseno kupezeka kuti ali ndi ndalama zolembera ntchito anthu ena komanso akupereka ma services osiyanasiyana akupanga attract even ukakhala kuti iweyo soli ndi ndalama umathaso panga attract anthu ena ochokera kunja kuti abweretse ndalama zawo fama zoti iwe zakoli nazo nde iwo amakhaso ndi chidwi choti abweretse. Ndeno ife titakhoti Amalawi tapanga zinthu zokuti chuma chathu tikuchisamalira kuchokera ku ndalama imene tikulandira ngati salary nkupeza kuti salary jataitembenuza kusanduka chuma chifukwa pali kusiyana pa salary ndi chuma. Salary ndio tutha kuitembenuza iti chizungu chake mwina tingati income ndi wealth. Ndeno income imakhala ndalama imene timalandira komano wealth imakhala chimene tamanga ndi ndalama imene talandirira. Ndeno titakhoti tapeza ukadaulo umene odziwa kuti kodi ndalama yolandira imene ili income tingaitembenuze bwanji kuti isanduke wealth. Zimenezo ndi zimene zingathandize kuti dziko lathu lipite patali tingatukule dziko lindithu titakhala kuti anthufe tili ndi maphunziro a financial literacy. Mawu ake mkulu oyang'anira ogwira ntchito ku Export Development Fund Sabit Said ati maphunzirowa ndi okomeranso makampani osati anthu ogwira ntchito okha. Cholinga chathu ndichonena kuti ma members of staff adziwe kayendetsedwe kazachuma personal finances ndalama zawo kandi salary kandi tingongole timene timapereka ku maofesimu kazimene amakatenga kunja kuti zathandize akhale ndi ufulu pa zachuma umene ungathandizirenso kuti azitha kugwira ntchito modzipereka. Zimene zitithandizira kwambiri chifukwa aliyense amene ali pa ufulu anthu amene akukanika kuyendetsa ngongole zawo amene akukanika kuyendetsa zachuma zawo kati pa khomo akukanika kupanga manage salary yawo zimabweretsa kubwerera mbuyo pakagwidwa ka ntchito. Ifeyo tinachikhulupiriro kunena kuti zitithandizira kuti ogwira ntchito athu akhale odzipereka komanso akhale akukonza zachuma zawo kumtsogolo akadzasiya ntchito komanso pamene akugwira ntchito. Ndipo nthambi ya immigration yati kukumanabe ndi mavuto ena kamba kakuchepa kogwira ntchito. Mkulu wa immigration MacLeod Kalinda Ng'oma wati kuti ntchito zake ziyende bwino nthambi kufunika maofisala oposa 2000 koma pakadali pano ili ndi oposa 1000 okha. Akalinda Ng'oma ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo umene asilikali atsopano a nthambi amakondwerera kuti amaliza maphunziro awo. Isaac Salima anali nawo pamwambo ku Police Training School mu mzinda wa Blantyre. Asilikali okwana 354 komanso anthu ena adasonkhana kulimbe mu mzinda wa Blantyre pamene amakondwera kuti amaliza maphunziro awo amene akhala akuchita kwa miyezi 6. Mawu ake pamene amathokoza boma kamba kokweza ntchito za immigration m'dziko muno. Akalinda Ng'oma adati nthambi ikukumana ndi mavuto makamaka pa nkhani yokhuza kuchepa kwa anthu ogwira ntchito. Iwo adali pakadali pano amafunikira kugwira ntchito okwana 2224 koma pakadali pano ali ndi ogwira ntchito okwana 1101. Iwo adati kusowekera kwa ogwira ntchito enaku kukukhuza cholinga chawo chofuna kuti azigwira bwino ntchito makamakanso kuti awonjezere chiwerengero cha anthu ogwira ntchito muzipata zoona zolowa komanso kutuluka m'dziko muno. Akalinda Ng'oma kenako adapempha boma
kuti lifulumizitse malamulo ona zolowa mdziko komanso nkhani zokhuza nzika amene akuwakonzanso. Ndipo mawu awo aching'oma anati boma liwonetsetsa kuti likupitirirabe ndondomeko yofuna kusintha kagwidwe ka ntchito ku nthambi yoona zolowa komanso kutuluka mdziko munoyi, cholinga chofuna kuonetsetsa kuti ntchito zake zipite patsogolo. Iwo adawonjezeranso kuti pakadali pano apeza kampani yatsopano yopanga mapasipoti, ndipo anati kampani iyi ikayamba bwino kugwira ntchito zake zithandizira kuchepetsa chiwerengero cha anthu amene amadikira kuti awakonzere ziluba zawo. Pamwambowu asilikali amene angowalemba ntchitowa okwana 10 ndi amene adawapasa mphoto kuti achita bwino ku maphunziro awo, pamene Veronica Mkangala ndi amene adakhala oyambirira kwa ochita bwinowa. Boma lati silinalandirebe uthenga uliwonse kuchokera ku United States pa nkhani ya kuyimitsidwa kwa visa za Malawi amene akufuna kukaphunzira mdzikomo. Nduna yoona za mayiko maka ubale wa mayiko a dziko la Malawi ndi mayiko akunja Nansetembo anena izi pa chikondwerero choti dziko la United States lakwanisa zaka 249 lili pa ufulu wodzilamulira. Messi Matonga ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula pamwambowu Atembo anati dziko la America lakhala bwenzi ku dziko la Malawi pa nkhani yolimbikitsa ufulu komanso kuthandiza ku nkhani ya chitukuko ndi kukweza miyoyo ya Malawi. Koma poyankhula kwa atolankhani mwambowu kupita kumapeto pa nkhani yokhudzana ndi ziphaso zolowera dziko la America, Atembo anati pakadali pano sangayankhulepo kanthu kamba kuti boma silinandire uthenga wina uliwonse kuchokera ku ofesi ya kazembe ya dziko la America. Panopa sindingapange comment chifukwa nkhaniyo ndi yankhamba kamwa ife officially sidatipeze tikatichita nawo engage kwa America kuti timvetsetse kuti nkhaniyo akutanthauzanji, koma panopa sindingathe kuyankhani. Ndipo mawu ake mkulu mu ofesi ya kazembe ya dziko la America kuno ku Malawi Ahmed Diaz omwe anayankhula molunjika mutu wa tsikuli omwe umati nkhani zomwe timanena, anati dziko la Malawi lidakalembabe nkhani yake. Iye anati dziko la America lipitirira ubale wake othandizira kuthetsa nkhani zakatangale zimene zimakhudza chitukuko. Pa nkhani ya ziphaso zolowera dziko la America, Diaz anati ali ndi chikhulupiriro kuti nkhani zokhudza ziphasozi zitha posachedwapa. Diaz omwe akhala mdziko muno kwa zaka zitatu akhala akumaliza kugwira ntchito mdziko muno pofika mwezi wa Julayi. Dziko la America limasangalala tsiku limene linalandira ufulu wake pa 4 Julayi, koma tsikuli limakondweredwa moyambirira kuno ku Malawi kamba ka zifukwa zina. Bungwe la zachifundo la Israel lakumbukira tsiku la World Menstrual Hygiene Day limene limalimbikitsa anthu kuti asamasale atsikana pa nthawi ya nsambo. Mwambo wokumbukira tsikuli wachitika ku sukulu ya primary ya Chikuli ku Chileka mboma la Blantyre. Mwaigowero akufotokoza. Bungwe la Israel lapereka ziwiya ndi zidebe kwa ophunzira pofuna kulimbikitsa ukhondo komanso kuthana ndi vuto lojomba ku sukulu pakati pa atsikana makamaka mu nthawi ya nsambo. Mfumu yayikulu ku Nthembwe yayamikira bungweli kamba kathandizoli. Ineyi chitazamira yandira ndi manja awiri makamaka ifuna kuti atsikana athu ambiri amasiya sukulu panjira tiyazochitika mwina metamvira muja mamboja kuti mwina akhali mwina azachitikira akuti ati asamba amakhala ndi moja wa manyazi amakhala omangiwa machomba ku sukulu amene anzawo amakhala kuphunzira zambiri makhala zasokonekera. Avitumbiko Mbulo ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Israeli. Lero ndi tsiku lomwe Israel Malawi mogwirizana ndi Blantyre District Council anachona cha mtengo wapatali kubwera pano pa Chikuli Primary School kuzalimbikitsa nkhani za nsambo. Zimonga mukudziwa nkhani za nsambo nthawi zambiri sizimakambidwa poyera, timatenga kukhala ngati chinthu chobisika koma ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tizichikamba chifukwa ana athu akazisamalira bwino tikapasa uthenga woyenerera ndikuti sazikhaso ndi manyazi azisamalira bwino azibwera ku sukulu kukhalanso active bwinobwino kuchitanso bwino pa maphunziro awo pamapeto pake kuzathandiziraso patani pa chitukuko cha dziko. Ndipo mmawu wake amene amayimira konsolo ya boma ya Blantyre Elson Mdumuka nawo anayamikira ntchito imene bungweli likugwira. Maphunziro komanso malangizo amene Israel abweresa
kuno ku Blantyre district ndineyo okondwa kwambiri m'malo mwa council yonse chifukwa imeneyi ndi imodzi mwa ntchito zimene ife ngati boma tikulimbikitsa m'madera athu kuti pakhale ukhondo pena paliponse mu council yathu. Potsiriza, mmodzi mwa ophunzira Loveness Mashonga nayenso anathokoza. Ineyo ndilosangala kwambiri zimene Aisraeli apanga kuzatigawira zinthu komanso kuzatiphunzitsa mmene zomwe tingachite pa nthawi ya nsambo. Tsiku la World Menstrual Hygiene Day limachitika chaka chilichonse pa 28 May ndipo cholinga chake ndikudziwitsa anthu za msambo komanso mavuto omwe amayi ndi atsikana amakumana nawo pa dziko lonse lapansi. National Economic Empowerment Fund NEF yapereka zipangizo za ulimi kwa anthu a m'mudzi mwa Chauwa dera la mfumu yayikulu Mazengera m'boma la Lilongwe. Zipangizozi ndi za ndalama zokwana 40 miliyoni kwacha. Mkulu wa bungweli a Humphreys Njetseni wati zipangizozi zilimbikitsa ulimi m'deralo. Ya uthenga waukulu ndione kuti tikupitiriza ndi programu imeneyi yolimbikitsa alimi kuti alime ulimi wa nthirira m'madimba ngakhale m'malo ena kumtunda amene akhoza kukwanitsa kuthirira. Ndiye ndi programu ya boma imene yafikiranso kuno kwa Nkuzomba komanso kuja tinalili chakumpenu kwa Mwera Ng'ombe komanso tumapatsanso pampu yothirira yoyendera dzuwa pa Chingereza amati solar pump. Uthenga waukulu kwa alimi ndionena kuti njira yokhayo imene boma lingathandizira alimi kuti akhale ndi chakudya komanso kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira ndi njira yokhayo yoti alime m'madimba. Chifukwa chaka chino sidakolole zokwanira. Amayi 31 ndi abambo 18 ndi amene akuchita ulimi pa sikimu m'derali ndipo alandira pampu imodzi yoyendera mphamvu ya dzuwa, matumba 100 a feteleza, makilogalamu 500 a mbewu yachimanga ndi makilogalamu 125 a nyemba. Nkhani zathu mmawa uno ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Roads Authority ikufuna ndalama pa fupifupi 7.7 trillion kwacha kuti imange ndi kukonza misewu mzaka zisanu zikudzazi. Vuto la kuchepa kogwira ntchito ati lakhudza nthambi ya immigration. Ndipo mu nkhani zina boma la Malawi silinalandire uthenga kuchokera ku United States pa zakuyimitsidwa kwa visa za Malawi amene akufuna kukachita maphunziro m'dzikomo.